Thov nej sam sim saib na, nej saib na, tus noog no nws nyiam tus me nyuam ntxhais no ib leeg xwb os. Tus me nyuam ntxhais no hais lus rau nws los tau, nws nrog hais lus no tus me nyuam ntxhais no xwb, tiam sis lwm leej lwm tus tsis tau lawm. Cov tom no ces nws caum tom xwb na, cov no nws tsis pub los ze tus me nyuam ntxhais ntawm no li no na, nej saib na. Qhov no nws zov zoo tshaj plaws tsis pub kom cov me nyuam ntxhais tom tej no, nim no los ze rau tus me nyuam ntxhais ntawm no li ntawd lauj. Tus noog no paub lus thiab nyiam tus me nyuam ntxhais no ib leeg na. Tus me nyuam ntxhais no zaum qhov twg nws zaum qhov ntawd. Ho nws zov mas nws yeej tsis pub kom lwm leej lwm tus los ze rau tus me nyuam ntxhais no li os. Raws li qhov nej pom no na. Leej twg mus ze ces nws tom li no ntag na. Leej twg mus ze ces nws tom li no ntag. Heev kawg lawm. Leej twg thab nws ces nws pais lawm xwb na, nws tom li no na. Nej saib, tus noog no nws nyiam tus me nyuam ntxhais no ib leeg thiab, txawv kawg kiag li os. Tus me nyuam ntxhais no hais lus li cas ces nws teb li ntawd ntag ho. Yog leej twg tuaj hais lus rau nws, nws tsis teb li, nws tsis txawj hais lus li na, tiam sis tus me nyuam ntxhais no hais lus rau nws mas nws thiaj li kam teb xwb na.